iḥemmel ddunit, iḥemmel-itt nezzeh. Iwakken ad tt-isellek, yefka-d Yasuɛ Lmasiḥ. Ṛebbi iḥemmel ddunit, iḥemmel-itt nezzeh. Iwakken ad tt-isellek, yefka-d Yasuɛ Lmasiḥ. Maḥebba-ines meqqret, ulac tayeḍ am ta. Tin i s-tiftin ddunit, n baba-neɣ yenna. Maḥebba-ines meqqret, ulac tayeḍ am ta. Tin i s-tiftin ddunit, n baba-neɣ yenna. Yasuɛ iḥemmel ddunit, d tamgerḍt-is i yefka. Ɣef ddnub n lǧens-inu, yemmut fell-aɣ merra. Yasuɛ iḥemmel ddunit, d tamgerḍt-is i yefka. Ɣef ddnub n lǧens-inu, yemmut fell-aɣ merra. Maḥebba-ines meqqret, ulac tayeḍ am ta. Tin i s-tiftin ddunit, n baba-neɣ yenna. Maḥebba-ines meqqret, ulac tayeḍ am ta. Tin i s-tiftin ddunit, n baba-neɣ yenna. Seg uẓekka yemneɛ, mi 3 yyam ɛeddan, s igenwan yettwarfeɛ, ad ɣ-iheggi amkan. Seg uẓekka yemneɛ, mi 3 yyam ɛeddan, s igenwan yettwarfeɛ, ad ɣ-iheggi amkan. Maḥebba-ines meqqret, ulac tayeḍ am ta. Tin i s-tiftin ddunit, n baba-neɣ yenna. Maḥebba-ines meqqret, ulac tayeḍ am ta. Tin i s-tiftin ddunit, n baba-neɣ yenna. Kul win yumnen yis, ur ifennu ara. Tudert n dayem ɣur-s, ma ɣur-s Yasuɛ Lmasiḥ. Kul win yumnen yis, ur ifennu ara. Tudert n dayem ɣur-s, ma ɣur-s Yasuɛ Lmasiḥ. Maḥebba-ines meqqret, ulac tayeḍ am ta. Tin i s-tiftin ddunit, n baba-neɣ yenna. Maḥebba-ines meqqret, ulac tayeḍ am ta. Tin i s-tiftin ddunit, n baba-neɣ yenna. Alléluia. Alléluia. Ma nkemmel akka kan, ẓer s lmusiqa-agi kan akka, ẓriɣ belli lmusiqa-agi tettwadhen. Les instruments-agi ttwadhen. Ula ya ṣṣeḥ. Ẓer akka lewqat-agi, ad teṭṭfeḍ leɛfu n ddnubat-ik, leɛfu n ddnubat-ik. Ad teṭṭfeḍ aserreḥ-ik. Ad teṭṭfeḍ ḥellu-inek. Yawan ad nxemmem concentré akkagi, ḥmala n Sidi Ṛebbi meqqret. Ḥmala n Sidi Ṛebbi meqqret. Teɣleb tin n baba, teɣleb tin n yemma, teɣleb tin n baba, tin n yemma, teɣleb tin n wergaz-im, teɣleb tin n tmeṭṭut-ik. Ḥmala n Sidi Ṛebbi tekka-d sennig wawal-agi. Ini-k akka i iḥemmel Ṛebbi ddunit, armi d-ifka mmi-s awḥid, akken kra n win ara yamnen yis ur ifennu ara, ur yettmettat ara, meɛna ad yesɛu tudert. Akka i iḥemmel Ṛebbi ddunit, akka i k-iḥemmel Ṛebbi, akka i kem-iḥemmel Ṛebbi, armi d-ifka mmi-s awḥid, akken kra n win ara yamnen yis ur yettmettat ara, ur ifennu ara, meɛna ad yesɛu tudert n lebda. Sidi Ṛebbi yefka-d mmi-s i wakken ad ɣ-yeɛfu ddnubat-nneɣ. Ad s-nini tanemmirt. lewqat. Yaw ad nwali tamuɣli ɣer umidag anda akken i yefka Yasuɛ Lmasiḥ tudert-is. Anda akken i yefka Yasuɛ Lmasiḥ tudert-is. Alléluia. Yasuɛ, ton miséricorde. Ttubarkeḍ a Yasuɛ. Ttubarkeḍ. Alléluia, alléluia. Ad yettubarek Yasuɛ. Ad d-ɛerḍeɣ anda yella Rafiq neɣ Faiza. Yaw ad nwali tamuɣli-nneɣ ɣer lǧetta n Yasuɛ Lmasiḥ yettwarzen ɣef umidag. Ad nwali tamuɣli-nneɣ akkagini ar lǧetta akked idammen n Yasuɛ Lmasiḥ. Ẓram le symbole-agi, Sidi Ṛebbi aɣ-ifk yis tazmert, aɣ-ifk yis tudert. Yasuɛ Lmasiḥ ifka tudert-is ɣef ddemma-k, ɣef ddemma. Yasuɛ Lmasiḥ yettwasemmer ɣef umidag. Mačči d lfilm kan i t-nwala, mačči d taqsiṭ kan i d-ḥekkun ur teḍra ara. Meɛna d ayen yeḍran d ṣṣeḥ di l'histoire. D ayen yeḍran d ṣṣeḥ, ma tuɣaleḍ ar l'histoire, ma tuɣaleḍ ar umezruy, ar umezruy ar deffir, ad teẓreḍ belli d tidet Yasuɛ Lmasiḥ yemmut ɣef umidag. Rnu ur yemmut ara kan, ur d-yusi ara kan comme par hasard, meɛna tira iqedsen akk avant carent-d fell-as, hedrent-d fell-as belli ataya ad d-yas umsellek. I tazwara, akk Sidi Ṛebbi, di la Genèse, yenna-yas uzrem d dderya n tmeṭṭut ara k-irekḍen aqerruy-ik. Ma daɣen, mi ara naẓ ar zdat, ad naf Icɛaya, yenna-yas, ad ɣ-d-ittunefk uqcic. Taɛezrit ad tesɛu amsellek. Ikemmel ar zdat daɣen. Asmi ara nettaẓ ar zdat ad nettaf, ataya ad d-yas, ataya ad d-yas wass n Sidi Ṛebbi, ass n umsellek. Ad t-naf akk i tektabt n les prophètes, i tektabt n les petits prophètes, neɣ les grands prophètes, ad naf belli ihedder-d ɣef umsellek, ad d-yas umsellek. Icɛaya, yewweḍ même Isaïe 50, Isaïe 51, Isaïe 53, yeqqar-d, yeqqar-d belli neɣra-t-id ssmana-agi iɛeddan, sebɛa leqrun uqbel ad d-yas Yasuɛ Lmasiḥ, iwsef-d exactement, exactement acu ara yeḍrun d Yasuɛ Lmasiḥ. Belli ad yettwet, ad yettwargem, ad yettwajreḥ, ad t-rren akk medden di rrif, wacu ara s-ixedmen azal, ur yecbiḥ ara i wakken ad ɣ-yejbed ar ɣur-s. Yettwakteb belli kan yettwet fell-aneɣ, qqaren-as yesseɣli-d fell-as Ṛebbi lɛiqab, d tiyita i t-id-iwet Ṛebbi, d aqqas i t-id-iqqas Ṛebbi, meɛna Icɛaya yenna-d, meɛna ɣef ddnubat-nneɣ i iɛebba, d tiɛekmin-nneɣ i yewwi. Ayen akken, lexlaṣ-nni ilaq ad nxelleṣ nekkni, ixelleṣ-it netta deg umkan. Umbeɛd daɣen mi d-yusa Yasuɛ Lmasiḥ, ma neqqar di les évangiles, ad naf, à chaque fois ad ilḥu kan akka d inelmaden-ines, ad sen-yini, mmi-s n bunadem, ataya ad yettwet, ad yettwargem, ad t-semmren ɣef umidag, ad yettwamḍel, meɛna ur ttugad ara, ɣas wis tlata ad d-iḥyu. D'ailleurs, yenna-yas Buṭrus, a Sidi, iṭerri ara k-id wannect-agi. Dɣa yenna-yas, beɛɛed akkin fell-i a cciṭan. Yasuɛ Lmasiḥ yeẓra aniɣer i d-yusa. Yenna-k, sɛiɣ tazmert i wakken ad tefkeɣ tudert-iw, sɛiɣ tazmert i wakken ad tt-id-rreɣ. Ṣafi, s lebɣi-s i tt-yefka, s lebɣi-s i tt-id-yerra. Yemmut, yeḥya-d si gar lmeytin i wakken ad ɣ-yefk tudert tajdiṭ i nekkni ass-agi. Inna-k ihi, mi ara tennejmaɛem neɣ mi ara teččem, ad d-tesmektim lmut-iw arma ass-nni ma ad d-uɣaleɣ. Iṭṭef aɣrum, iburek-it, inna-as, kul ma txedmem akka, ad d-temmektim lmut-iw arma ass-nni ma ad d-uɣaleɣ. Mi ččan daɣen, iṭṭef-d taqbuct, iburek-itt, taqbuct n waman n tẓurin, iburek-itt, inna-as, taqbuct-agi d taqbuct n lemɛahda tajdidt, i leɛfu n ddnubat, i tzumar n lɣaci. Wagi d akk ara yafem. Yaw ad d-naẓ tura nekkni s liman, i wakken ad nečč di lǧessa-agi, ad nsew di teqbuct-agi. Ad nbarket, ad nbarket lǧessa-agi. Haliluya, haliluya, haliluya. Hakada lmezya, haliluya. Ad k-neḥmed, ad k-neckeṛ ay Ameɣlal Sidi Ṛebbi, imi ass-agi ad nettekki di ṭṭabla-agi n ugellid. Le roi des rois, le seigneur des seigneurs. Illa imdanen merra denben, xḍan, ttuḥeṛmen di lɛaḍima n Sidi Ṛebbi. Meɛna nekkni ass-agi nettekki. Yerra-yaɣ d imqedsen s leqdasa-ines. Yerra-yaɣ d iḥeqqiyen s ḥedd-is. Ad k-neḥmed, ad k-neckeṛ ay Ameɣlal Sidi Ṛebbi ɣef leḥmala-inek. Axaṭer Illu iḥemmel imdanen n ddunit merra, imi d-ifka mmi-s awḥid, i wakken s kra n win yumnen s Yasuɛ ur yettmettat ara, meɛna ad yesɛu tudert n dayem. Ad k-neḥmed, ad k-neckeṛ ay Ameɣlal Sidi Ṛebbi ɣef tudert n dayem. Car le salaire du péché, c'est la mort. Mais le don gratuit de Dieu, c'est la vie éternelle en Jésus-Christ notre Seigneur. Alléluia, alléluia. Ini-k d acu d lfayda i yesɛa umdan ma yella yerbeḥ ddunit merra, yesruḥ tudert-is. Ad k-neḥmed, ad k-neckeṛ ay Ameɣlal Sidi Ṛebbi. Ad k-neḥmed, ad k-neckeṛ mi d-tefkiḍ mmi-k awḥid, ɣef idammen n Yasuɛ immalen ɣef umidag. Mačči d idammen iɣersiwen, mačči d idammen izimer. Meɛna ini-as Yuḥenna, atan izimer n Ṛebbi yettawin leɛyub n ddunit merra. Ad k-neḥmed, ad k-neckeṛ ay Ameɣlal Sidi Ṛebbi. Ma ur d-tceggɛeḍ ara mmi-k awḥid pour nous condamner, neɣ pour nous juger, neɣ akken ad iḥkem fell-aneɣ, meɛna pour nous sauver, i wakken ad ɣ-d-issukkes si tesraft lqayen, i wakken ad ɣ-d-ifdu si lmut i ɣ-iggunin. Ad k-neḥmed, ad k-neckeṛ ay Ameɣlal Sidi Ṛebbi. Mais ass-agi, il y a aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Ad k-neḥmed, ad k-neckeṛ ay Ameɣlal Sidi Ṛebbi. Yettubarek, yettuɛḍem yisem-ik i lebda ay Illu ay Amqeddes. Haliluya, ad k-neḥmed, ad k-neckeṛ ɣef wayen yesnekmen Yasuɛ ɣef umidag. Mais يسوع أخذ أحزاننا، تحمل أوجاعنا. يسوع أخذ أسقامنا وحمل أمراضنا. يسوع كان مجروحا من أجل آثامنا، مسحوقا من أجل معاصينا. بيسوع حل تأديب سلامنا، وبجروحه شفينا. S leǧruḥ-is i nesɛa ḥellu. Ad k-neḥmed, ad k-neckeṛ ay Illu ay Amqeddes. Wi tiremt-agi, tafekka n Lmasiḥ d ḥellu, ḥellu, c'est un médicament par excellence, sans aucun effet secondaire. Ad k-neḥmed, ad k-neckeṛ ay Ameɣlal. Je déclare au nom puissant de Jésus, d akken kra n win ara yettekki, je déclare la vie, la guérison divine, la santé de Dieu coule dans chaque cellule de ton corps, mon frère, ma sœur, au nom puissant de Jésus. C'est une déclaration basée sur ce que Jésus a dit, sur ce que Jésus a accompli à la croix de Golgotha. Alléluia. Ad k-neḥmed, ad k-neckeṛ ay Ameɣlal Sidi Ṛebbi. Mi Yasuɛ yemmut, yeḥya-d Ṛebbi. Ruḥen ass wis 3 ayyam, anida-t Yasuɛ, yenṭeq-as, amek i tettnadim win yeḥyan gar lmeytin? لماذا تبحثين عن الحي بين الأموات؟ Yasuɛ yeḥya-d. Anda-tt ssima n lmut? Yasuɛ yeḥya-d. Alléluia, alléluia. Ma yella ṛṛuḥ-nni i d-yeḥyan Yasuɛ Lmasiḥ gar lmeytin, yezdeɣ deg-k a gma, deg-m a weltma, ad yeḥyu tafekka-inem yemmuten, ad yeḥyu asirem-inem, ad yeḥyu ayen tettṛaǧuḍ ɣer Sidi Ṛebbi. Ad k-neḥmed, ad k-neckeṛ ay Illu ay Amqeddes. Alléluia, alléluia, merci Seigneur. Amin, alléluia. Ad yettubarek a Sidi Ṛebbi yisem-ik. A Baba Ṛebbi, ad k-nini tanemmirt ɣef teqbuct-agi, a Yasuɛ Lmasiḥ. Mi akken ččan imensi, terfdeḍ taqbuct, tenniḍ-as swet. Tagi d lemɛahda n lmut-iw, wakken ad d-tmektayem lmut-iw. A Baba Ṛebbi, tameddit-agi, neddem-d taqbuct-agi, walakin ad d-nmekti lmut-ik, a Yasuɛ Lmasiḥ. Leɛtab i tneɛtabeḍ ɣef ddemma-nneɣ, ɣef yal yiwen deg-neɣ. A Baba Ṛebbi, bɣiɣ ad k-iniɣ tameddit-agi, ǧɛel-itt d lbaraka. Ǧɛel-itt d lbaraka, a Yasuɛ. S kra n win ara icerken deg-s, ad s-tili d lbaraka, ad s-tili d ḥellu. A Baba Ṛebbi, d tiremt ara yessazedgen lawan-agi, myal gma d weltma si ddnub, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. A Baba Ṛebbi, d idammen lawan-agi, d idammen n Yasuɛ ara t-yawin si leqdasa ɣer leqdasa. Dans le nom puissant de Jésus. Amin, a Baba. Amin. Alléluia. Alléluia. Agad iɣeḍsen deg waman, agad yungajin, bien sûr. Axaṭer iqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi, ilha ara yiwen ad yečč di lǧetta n Yasuɛ Lmasiḥ, ad icerk daɣen deg idammen-agi, ma d agla yeẓra ara acu d lqima-s, ma d agla ur s-yefki ara azal. Alors, yaw agad ara icerken, d agad ara s-yefken azal i teqbuct-agi, d agad ara s-yefken azal i uɣrum-agi. Lǧetta d idammen n Yasuɛ Lmasiḥ. Alors, yaw, aql-i-d akka kan nbeddet. Agad ara icerken. Agad ara icerken akka kan medden. Agad ur nbatizi ara, aql-aɣ nexdem la liste. Nesɣer ssmana n iɛeddan, normalement, ass n ttlata, ssmana-agi, ass n larebɛa, daɣen larebɛa kif kif. Ad nexdem les baptêmes, ma ad tewjed la piscine-nni. Alors, ad nexdem les baptêmes ass n lḥedd. Ass n lḥedd, agad akk izemren ad d-asen les baptêmes ad d-asen ass n lḥedd, agad ur nezmir ara ad batizin ass n lḥedd. Daɣen, après ma iɛeddi Noël, Nouvel An, ad norganizi tikkelt n autre baptême. Agad akk iɣeḍsen deg waman, agad akk ibɣan ad cerken, ad nbedd akkagini. Akken ad ncerk di tiremt deg usmekti, ad s-nefk azal, ad nqader At Yasuɛ Lmasiḥ deg lǧessa-s. Amin, amin. Yasuɛ Lmasiḥ ixelleṣ fell-aneɣ. Teẓram, iwɛer akken ad d-tawiḍ ttejra, ad tqelɛeḍ ttejra, ad s-tiniḍ tesɛuḍ lfakya, mbeɛd ad kem-ẓẓuɣ. Ma ad d-tawiḍ ttejra, ad tt-teẓẓuḍ qbel, ad tt-tesweḍ, ad s-tefkeḍ tudert, mbeɛd ad s-tiniḍ efk-d lfakya tura. Exactement d ayagi i yexdem Lmasiḥ. Lmasiḥ yusa-d, yemmut fell-aneɣ, yefka-aɣ-d tudert, yenna-k efket-d lfakya tura. C'est pour ça, uqbel ad namen s Yasuɛ Lmasiḥ, uqbel ad nissin Ṛebbi, d lmuḥal ad tbeddel tudert-nneɣ. Uqbel ad s-nefk tudert-nneɣ, d lmuḥal ad tbeddel tudert-nneɣ. Yyaw ad ncerk lǧessa-agi akked idammen-agi, ad s-nini a Sidi Ṛebbi, nebɣa ad neṭṭef ḥellu, nebɣa ad neṭṭef tudert. Nebɣa ad ncerk yid-k tudert-agi, neɣ ad ncerk yid-k a Sidi Ṛebbi. Ad nuɣal d yiwen, inna-k, nsett deg yiwen n weɣrum, nekkni yellan d aṭas, nuɣal d yiwen di lǧessa-ines. Amin. Yeqqar dagi, tagi daɣen d taqbuct n lemɛahda, d lemɛahda tajdidt. Ad ncerk di lemɛahda-ines, ulac acu ara ɣ-iferqen fell-as. Inna-k yiwen ur yezmir ad ken-ikkes gar ifassen-iw, axaṭer kenwi d ayla-w. Kenwi d ayla n Sidi Ṛebbi. Amin. Yyaw ad ncerk di lbaraka-agi, ad ncerk di lǧessa-agi. S leǧruḥ-is i nufa ḥellu. Amen. Iwassen i iman-is, tanemmirt a Yasuɛ ɣef leǧruḥ-ik. Tanemmirt a Yasuɛ ɣef leǧruḥ-ik. Tfad ḥellu, tfad ḥellu. S leǧruḥ-ik a Yasuɛ. Tanemmirt ɣef lǧessa-k yettwarẓen s ddem. Tanemmirt imi truḥeḍ d asfel ɣef ddemma. Yasuɛ d asfel ɣef ddemma-w. Yal yiwen deg-neɣ as-yini Yasuɛ iruḥ d asfel ɣef ddemma-w, ɣef ddemma-w, a Yasuɛ. I leɛfu n ddnubat-iw. I leɛfu n ddnubat-iw temmuteḍ a Yasuɛ. Sidi Ṛebbi yefka-aɣ-d tukci baṭel d leslak-is, d tudert-is, yefka-aɣ-tt-id baṭel. Acḥal n win yebɣa ad yenǧer abrid ar Sidi Ṛebbi, yebɣa ad yaweḍ ar Sidi Ṛebbi s lecɣal-is, neɣ s tikli-is, netta d lmuḥal. Sidi Ṛebbi inna-k ṛwaḥet ɣur-i akken tellam s ddnubat-nwen, s tɛewji-nwen. Akken telliḍ ṛwaḥ-d s tɛekkumt-ik, s lehlak-ik, nekkini ad k-fkeɣ tudert, nekkini ad k-fkeɣ. Amin. Ad s-nini idammen s taɛrabt. Ass-agi daɣen win ur nḥemmel ara taɛrabt, ad yettwaserreḥ. Amin. Aṭas i d-newwi taɛrabt ass-agi. دم يسوع غالي وثمين. Akkagi tameddit mi lawan yebɣan ad yeqqim akka ibedd. Bɣiɣ ad annuliɣ s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ idammen kra iseflawen, iqelwacen, izamaren, iyuzaḍ, itbiren, kra n idammen i fkan imawlan-nneɣ, lejdud-nwen, lejdud-nneɣ, ɣef tudert-nneɣ, ɣef ixxamen-nneɣ. Teẓram, nekkni nzellu iyuzaḍ, itbiren, iqelwacen, nzellu ama nxeddem lsas deg uxxam, ama ilul-d ugrud, ama neɣza lbir, ama mi tikwal walbeɛḍ daɣen yettruḥu s iderwicen, zellun-as iqelwacen, zellun-as iyuzaḍ, zellun-as titbirin. Tura s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ ad nesseḥbes. Ad nannuli akk tura s yisem n Yasuɛ iseflawen-agi n lmal. Xaṭer yiwen n usfel kan i yeṣḥan, d asfel n Yasuɛ Lmasiḥ. Idammen n Yasuɛ Lmasiḥ yuzzlen. Daymi cciṭan i s-iqqar, iqqar-as yettwasemmer ara ɣef umidag. Yasuɛ Lmasiḥ yettwasemmer ɣef umidag, uzzlen idammen-is d asfel. Yasuɛ Lmasiḥ immut, iḥya-d ass wis tlata. Daymi t-yugad cciṭan. Cciṭan yugad, ad s-iqqar immut ara, yettwamḍel ara, ur d-iḥya ara, axaṭer yugad-it. Yasuɛ Lmasiḥ iɣleb lmut. Yasuɛ Lmasiḥ iɣleb lmut. Ass wis tlata iḥya-d. Yuli s igenwan. Iḥya-d Yasuɛ Lmasiḥ. Ifda-yaɣ-d s idammen-is yuzzlen ɣef umidag. Daymi tura ad nerẓ s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ idammen iqelwacen, idammen n yetbiren, idammen izamaren, idammen iyuzaḍ, idammen iseflawen iɣersiwen. Tura nannuli s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Nannuli s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ akk iseflawen-agi. Iseflawen n ssadat, iseflawen n yemrabḍen, iseflawen ittunefken deg imukan ɛlayen, iseflawen ittunefken i ssadat. Tura nannuli-ten s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Yiwen usfel kan i yeṣḥan, d asfel n Yasuɛ Lmasiḥ. Asfel n Yasuɛ Lmasiḥ i tudert-iw. Idammen n Yasuɛ Lmasiḥ ɣef tudert-iw. Idammen n Yasuɛ Lmasiḥ ɣef tudert-iw. Ad nannuli s yisem n Yasuɛ. Yasuɛ d asfel n Sidi Ṛebbi. D izimer n Ṛebbi. D izimer n Ṛebbi, wwin akk ddnubat-nneɣ. Akken barka Yasuɛ. Yasuɛ Lmasiḥ immut, iḥya-d ass wis tlata. Yasuɛ Lmasiḥ immut, uzzlen idammen-is ɣef umidag. Semmṛen-t, semmṛen-as ifassen-is, semmṛen-as iḍarren-is, flan-as idisan-is, flan-as aqerruy-is, uzzlen idammen deg uqerruy-is, deg ifassen-is, deg iḍarren-is, deg idisan-is. Idammen n Yasuɛ Lmasiḥ uzzlen i wakken ass-agi ad nesɛu nekkni ḥellu, i wakken ass-agi ad nesɛu leɛfu n ddnubat. Idammen n Yasuɛ Lmasiḥ ssarden-aɣ. Idammen n Yasuɛ Lmasiḥ d asfel yeddren, d lemɛahda tajdidt. Lemɛahda tajdidt, lemɛahda tajdidt. Ini-as qebleɣ lemɛahda n Yasuɛ Lmasiḥ. Qebleɣ lemɛahda n Yasuɛ Lmasiḥ. Ugiɣ lemɛahdat n cciṭan. Ugiɣ lemɛahdat idammen iɣersiwen. Kra n wayen zlan imawlan-iw, lejdud-iw, iseḥḥaren, akka i ttẓurun. Kra n wayen zlan ɣef uxxam-iw, ɣef twacult-iw, ɣef dderya-iw, fell-i, tura ad niliɣ tmesḥat s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Tettwarẓ tezmert s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ad nẓall ubeddel, abeddel, abeddel, abeddel. Sidi Ṛebbi ad ɣ-ibarek. Sidi Ṛebbi ad ɣ-ibeddel. Ad ibarek tudert-nneɣ. Ad ibeddel tudert-nneɣ. Ideg fell-i temmuteḍ. I wakken ad idireɣ f ddemma-w i tettwajerḥeḍ. Ɣas nekkin ur uklaleɣ ad k-ḥemdeɣ wala k-cekkreɣ. Idammen-ik fdan-iyi, i lebda d keččin ara ḍefreɣ. Ay Yasuɛ mmi-s n Ṛebbi, ad k-ḥemdeɣ wala k-cekkreɣ. Idammen-ik fdan-iyi, i lebda d keččin ara ḍefreɣ. Ay Yasuɛ mmi-s n Ṛebbi, nekk d isem-ik ara ɛebdeɣ. Tudert-iw d keččini, aql-aɣ yis-k ara nedheɣ. Taweṣra-w d keččini, umidag fell-i temmuteḍ. I wakken ad idireɣ f ddemma-w i tettwajerḥeḍ. Ɣas nekkin ur uklaleɣ, umidag fell-i temmuteḍ. I wakken ad idireɣ f ddemma-w i tettwajerḥeḍ. Ɣas nekkin ur uklaleɣ. Anwit akka tamuɣli ɣer umidag n Yasuɛ Lmasiḥ. Axaṭer ibɣa ad ɣ-iserreḥ Sidi Ṛebbi ass-agi, ibɣa ad ɣ-iceggeɛ ass-agi d ilelliyen. Ibɣa awakken ad nruḥ ass-agi d ilelliyen. Mačči akka d yellan kan da, meɛna ula d akka i ɣ-d-yettabaɛen di les réseaux sociaux, Sidi Ṛebbi yebɣa ad ɣ-iserreḥ, xas à distance, xas akka d yellan di tmurt neɣ di Kanada neɣ anda nniḍen, Sidi Ṛebbi yebɣa ass-agi ad k-iserreḥ. Sidi Ṛebbi ass-agi yebɣa ad k-id-iẓur, ad ken-id-iẓur. Anaɣ s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, kra n wayen yellan d asfel yettunefk fell-aneɣ. Ẓriɣ belli deg ussan-agi iɛeddan di Lezzayer, di Lezzayer xedmen yiwet n lḥemla akkenni, ad fersen timeqbar, ad fersen iẓekwan, ad ttekksen les photos, ad ttekksen leḥruz, ad ttekksen aṭas n leḥwayeǧ. Ẓriɣ belli Yasuɛ Lmasiḥ, Yasuɛ Lmasiḥ weḥd-s i izemren ad yekkes, ad yemḥu ama d ssḥur, ama d iḥeckulen, ama d leḥruz, neɣ d lfuṭuwat, neɣ d ayen meḍlen deg iẓekwan. Ass-agi ad nendi idammen n Yasuɛ Lmasiḥ, ad rẓen kra n ssḥur, kra n lḥerz, kra uḥeckul, kra n ṛṛuqya, kra n wayen yettwaxedmen mačči s wawal n Sidi Ṛebbi, kra n wayen yessexdam cciṭan i wakken ad yerẓ tudert n yemdanen, i wakken ad iccig tudert n yemdanen. Tura ad nẓer i wakken ad tettwarẓ deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Asfel idammen n Yasuɛ Lmasiḥ tura, ad nendeh ɣef yal yiwen, ɣef yal yiwet di lweqt-agi. Idammen n Yasuɛ Lmasiḥ yuzzlen d asfel, ad ssirden, ad ṣfun kra uḥeckul, kra n lḥerz, kra n lfuṭu, lfuṭu-inek, lfuṭu n mmi-m, kra n ssḥur yessegnay, wwin lfuṭu-nnek, ad wwin takupit-ik, ad wwin llebsa-inek, xedmen-as iseglay. Xedmen-as ahat, xedmen-as ssḥur. Ad sserɣen-ten i wakken tudert-ik ur tesɛu ara lmeɛna, ad tuɣal d iɣden tudert-ik. Meɛna ass-agi s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, tudert-ik ad tuɣal d tafsut, tudert-ik ad tettubarek. Kra n wayen yuɣalen d iɣden, ass-agi ad iɛiwed ad d-yemɣi deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, ur saraɣ. Kra n wayen yemmuten tudert-is d iɣden, ass-agi ad tɛiwed ad d-temɣi deg yisem n Yasuɛ. Kra n win yemmuten tudert-is yettɛici di ddeɛwessu, ass-agi ad nerẓ kra n ddeɛwessu deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ad nedeh s lbaraka n Yasuɛ Lmasiḥ. Lbaraka n Yasuɛ Lmasiḥ. Yewwi-aɣ-d ɣer lbaraka ɣef umidag n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Alléluia. Bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ Sidi Ṛebbi yettruẓa tamurt. Sidi Ṛebbi yettqadar lebɣi n wemdan. Yettqadar mliḥ lebɣi n wemdan. Ini-k aql-i dagi ɣef tewwurt n wulawen-nwen. Sṭebṭubeɣ-d, ma telliḍ-iyi-d tawwurt ad kecmeɣ. Ma ulac ur tt-id-ttruẓeɣ ara, ur tt-id-kkateɣ ara s rrkel, ur tt-id-kkateɣ ara s ddunit. Amen. Mačči am cciṭan. Cciṭan ad d-yas, d ṛṛuḥ n diri ad d-asen, ad tt-id-deggren, ad tt-id-wten, ad tt-id-rẓen. Mi Ṛebbi yettqadar lebɣi n wemdan. Amen. Win ur nebɣi ara, win yugin ad yeǧǧ ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi ad ixdem i tudert-is, d lmuḥal ad ixdem. Xaṭer ur d-ikeččem ara bessif. Amen. C'est pour ça, ǧǧet ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi ad ixdem. Ur ttḥekkir ara à droite neɣ à gauche. Fixe les yeux sur Jésus. Ini-as, a Sidi Ṛebbi, serreḥ-iyi. A Sidi Ṛebbi, sseḥlu-yi di lpasi-inu. Deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Sidi Ṛebbi, bɣiɣ ad ḥluɣ. A Sidi Ṛebbi, leǧruḥ-nni iqdimen ɛyiɣ deg-sen. Leǧruḥ-nni iqdimen wwiɣ-ten-id au pied de la croix. Deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ur ttsetḥit ara ad tettrum, axaṭer d irgazen ad tettarram imeṭṭawen ar daxel lxaṭer. Yettaɛǧab-iyi urgaz-iw. Ad waliɣ zdat Ṛebbi yettru, yettru am ugrud amecṭuḥ. Ccɣel-agi, ccɣel Ṛebbi ad ken-yesseḥlu. Ccɣel Ṛebbi ad ken-yesseḥlu. Ini-as sseḥlu-yi di lweqt-agi. Ini-as sseḥlu-yi di lweqt-agi. Deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Laisse le Saint-Esprit agir en toi. Eǧǧ Ṛṛuḥ Iqedsen ad ixdem di tudert. Eǧǧ Ṛṛuḥ Iqedsen ad yesseḥlu leǧruḥ-nni iqdimen. Eǧǧ Ṛṛuḥ Iqedsen ad yesseḥlu leǧruḥ-nni iqdimen. Awi-as taɛkemt-ik, sers-itt au pied de la croix. Ini-as ɛyiɣ, ini-as j'en peux plus, ini-as dayen ɛyiɣ, ini-as taɛkemt-agi teẓẓay fell-i. Iman ass-agi wwiɣ-ak-tt-id, wwiɣ-tt-id au pied de la croix. Ini-as ṛwaḥ ad tjebreḍ zzwaǧ-iw. Ini-as ṛwaḥ ad tjebreḍ lɛilaqa-inu akked tmeṭṭut. Ini-as d kečč kan i izemren ad tjebreḍ lɛilaqa-inu akked tmeṭṭut. Ini-as d kečč kan i izemren ad tjebreḍ lɛilaqa-inu akked urgaz-iw. Ini-as ṛwaḥ sseḥlu-yi, ṛwaḥ sseḥlu-yi, ṛwaḥ serreḥ-iyi. Deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Les choses anciennes sont passées. Voici toutes choses sont devenues nouvelles dans ta vie. Deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Reçois ta délivrance. Reçois ta délivrance. Reçois ta délivrance. Reçois ton miracle aujourd'hui. Reçois ton miracle. Deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ini-as, i taswiɛt a Sidi Ṛebbi. Ini-as ɛyiɣ i liḥala-agi. Ur ttsetḥi ara. Ini-as bɣiɣ ad tbeddel tudert-iw a Sidi Ṛebbi. Ini-as ɛyiɣ i ṭṭbiɛa-agi-inu. Ini-as ṭṭbiɛa-agi-inu ɛyiɣ. Ini-as ṣṣenf-nni. Alléluia. Ini-as serreḥ-iyi di zzna a Sidi Ṛebbi. Ini-as nekkini d zzani. Ini-as ṛṛuḥ-agi n zzna yesselṭem fell-i. Imeɛna ur t-qbileɣ ara. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ugiɣ-t, ur t-qbileɣ ara. Xas yessedda ɣur-i, meɛna ugiɣ-t, qebleɣ-t s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Alléluia. Alléluia, Seigneur, je te bénis. Seigneur, je te bénis. Illa usirem di Yasuɛ Lmasiḥ. Bɣiɣ ad d-iniɣ akka, illa usirem di Yasuɛ Lmasiḥ. Ur s-qqar ara dayen nekkini la situation-inu ur tesɛi ara lḥal. Illa usirem di Yasuɛ Lmasiḥ. Mačči ar les avocats neɣ ar les juges i yella usirem. Imeɛna di Yasuɛ Lmasiḥ. Asirem-im, asirem-ik atan di Yasuɛ Lmasiḥ. Ur ttazzal ara ɣer l'avocat, ur ttazzal ara ɣer le juge, ur ttruḥu ara ad tawiḍ idrimen. gratuitement. Vous donnez gratuitement. Alléluia. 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 Tura ad t-id-nɣenna. هل يستطيع الرب بي أن يصنع العجائب؟ نعم، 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 نعم. يستطيع أن يحررني، يستطيع أن يشفيني، يستطيع أن يغير حياتي. هو